Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tḥawact-agi n yisallen n wass-agi-ni n ssebt, 11 yulyu 2026, anda ad d-nawi yiwet yiwet, qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad d-twalim aɣmis-agi, ad s-nsemmi d aɣmis, xaṭer wwiɣ-awen-id kra n les images, wwiɣ-awen-id daɣen isallen balak ur ten-tsellem ara anda nniḍen. Donc, tamezwarut, tameddit-akini, dakini, rrif n Draɛ Ben Xedda, ar tewwurt tamezwarut n Draɛ Ben Xedda, deg ubrid i d-ittawin ar dakini ar Tizi Wezzu, di Mul Diwan, rrif Mul Diwan, d radyu n ubaxix n ubrid dinna, anda tlata tkeryas mi wwatent, xaṭer lḥamu, plus ad tqelleq deg yemdanen akkit, voilà, ça donne akkagi, umbeɛd winna ixleq-d un encombrement, d ayen iqelqen aṭas lɣaci. Iḥudd Rebbi kan, llan sin les blessés, c'est pas grave, normalement, d ayen, d abaxix n ubrid i d-yeḍran ɣef lewhi n ssaɛtin, donc les blessés, ils les ont évacués, refden-ten, wwin-ten ar sbiṭar, voilà, umbeɛd la circulation tuɣal-d s leɛqel, s leɛqel. Lḥamu, lḥamu diɣen yewwi-d iɣeblan, tmes i yekkren i tamiwin yemxalafen n tmurt, mačči ḥaca di lwilaya n Tizi Wezzu, mačči ala dakini di Tizi Wezzu. Tefka-d un bilan la protection civile ɣef wayakini, tenna-d i 24 swayeɛ-akini i iɛeddan, llan-d 35 imekwan ideg teṭṭerḍeq tmes, tlata ttkemmilen, mazal-iten, yiwen atan sous surveillance, ḥebsen. Diɣenni, tameddit-akini, ɣef lewhi n ssaɛtin, nnan-d diɣenni belli llan 20 imekwan anda tekker tmes, neɣ teṭṭerḍeq tmes, ttḥaraben-ten ɛla kulli ḥal bac ad ssensen times-akini. Axbar aneggaru i ɣ-d-yewwḍen ɣef tmes, yeḍra-d di taddart n Ǧennan di Cmini, rrif Ukeffadu, dinna diɣenni tekker tmes, gren-d tiɣri bac ad ruḥen yimdanen ad mɛawanen bac ad tt-ssensen tameddit-akini akk-ya i d-iwweḍ lexbar-akini. Ad d-nawi awal ɣef arraz n wedlis neɣ amek i s-qqaren, le roman amaziɣ i texdem Berbère Télévision, i yewwin ayakini d Sid Ɛli Cirifi, i ungal-ines iwumi isemma Tasrit tis tesɛa. Donc, d netta i yewwin arraz-akini, ad s-nini félicitations, ungal, donc, wid i d-yekkan di tezrigt-akini tis snat, 11, donc 11 romans, romanciers candidats, rebɛa sélectionnés, neɣ nominés, u yiwen i d-iffɣen d netta i irebḥen. Ad nuɣal tura ɣer ddabex uḍar. Ddabex uḍar, d acu awen-id-iniɣ? La JSK, itteddu wawal ɣef Yusef Ɛeṭṭal bac ad t-id-awin, mais ar tura rien d'officiel, lehdur kan di les réseaux, itteddu wawal diɣenni ɣef kra n yimyuraren, même taɣamsa, akka am compétition, wwin-d ismawen, kra n yismawen, qqaren-ak ttnégocien yid-sen bac ad ten-id-awin, mais ar tura ur d-yeffiɣ wara. Ayen d-iffɣen, ad nezzi, ad nettixer JSK, ad nruḥ ar Uqbu, Uqbu anda i ttrekrutin, u ttserriḥen diɣenni imyuraren-nsen ɛla ḥsab la page Facebook n l'Olympique n Uqbu, Xeddim Dyaw yestenya, wwin-t-id, yella yurar Lhilal Umdurman akked Nneṣr n Benɣazi di Libya. Donc, wwin-t-id, l'Olympique n Uqbu, rekrutin-t-id i 2 iseggasen. Lweqt ideg i serrḥen i Merwan Mehdawi ara iruḥen ɣer Lmuludya n Lezzayer. Ma tebɣam ad teẓrem d acu akk i leqdic i yellan di l'Olympique n Uqbu, rzut ɣer la page Facebook ines, anda yella même un entretien d usleɣmay n l'Olympique n Uqbu, Ɛebdelqader Ɛemrawi, Ɛemrani, surfet-iyi. Donc, mbeɛd imi xedmen yiwen n stage déjà, xedmen un premier stage i 28 juin, armi d 7 juillet akini di tama n Ccerga di Lezzayer tamaneɣt. Ma ayen d-yerran lwelha aṭas ɣef Uqbu, d annar imeɣrasen neɣ Martyrs Stadium, anda d-terza yiwet tesqamut n la LFP, akked diɣenni d wid i teɛna temsalt, bac akkenni ad walin annar akini, ma yella ad yeṣleḥ ad turar deg-s l'Olympique n Uqbu. Normalement, tɛedda-d, xedmen-d l'Olympique n Uqbu, tefka-d un compte rendu ɣef tirza-agi i texdem tesqamut akini. Tenna-d normalement kullec iɛedda akken iwata. Llant kan quelques réserves izemren ad tent-refden, neɣ ad tent-refden s trumit ar teqbaylit. Lever, des réserves qui vont être levées, nezmer ad nini ad tent-refden, ad tent-kksen, ad tent-kksen. Donc, annar yecbeḥ, akka tettwalim dakini d les vestiaires n unnar akini, imeɣrasen n Uqbu. Dakini d anejmuɛ i d-yellan, umbeɛd imi tfuk tirza-yakini i d-texdem tesqamut akini. L'Olympique n Uqbu, yiwen n texte i d-tefka, tenna-d normalement kullec iɛedda akken iwata. Tenna-d tella une réserve kan en matière de sécurité, tenna-d tinna ad xedmen lmeǧhud-nsen bac ad tt-frun, melmi tefra tinna kullec ad iɛeddi akken iwata. Ad nuɣal ɣer kra isallen imeqqranen, izuranen, yeɛnan la justice, le procureur général la cour d'Alger, i d-ixedmen point de presse tameddit akini, yewwi-d ɣef akraren-nni i d-importin, 1 milyun n wakraren i d-importin, ya meɛna wid ixedmen leqdic akini stehzan ɛla ḥsab-is, yenna-d stehzan, stehzan sur le plan sanitaire, u stehzan diɣenni sur le plan des règles financières. Donc, 1 milyun ixerfiyen i d-wwin, d acu yenna-d, donc, tamsalt teḍra gar 25 meɣres am 29 mayu. Donc, wid i d-yekkan akkagi di temsalt akini, 13 deg-sen gren-ten lḥebs n leɛḍil, voilà, gren-ten lḥebs n leɛḍil, ttwaqeddmen-d 41 yemdanen. Lweqt ideg ddewla tefka ttawilat, tefka idrimen imeqqranen bac akken ad d-awin akraren lɛali, awad ɛeyden Yizzayriyen akken iwata. Wiyiḍ, mi ara xedmen ccɣel-nsen, soit par incompétence neɣ stehzan, d ayen i d-yewwin lmacakil akken teẓram. Donc, voilà d acu i wen-id-ḥawceɣ ass-akini, Ad uɣaleɣ kan ɣer kra n les annonces i d-nexdem déjà. Tamezwarut, Murad Gerbas ara yecnun ass n 17 juillet deg unnar umenzu n novembre n temdint n Tizi Uzzu ɣef 8 deg yiḍ. Donc, c'est une soirée familiale, akeččum ad yili baṭel, di 6 tmeddit, à partir de 18 heures. Ma tebɣam ad truḥem, ad d-tḥeḍrem ayakini. Donc, voilà, c'est un événement ilmend umulli tmurt n Lezzayer, neɣ l'indépendance, l'anniversaire de l'indépendance tmurt-nneɣ. Di tama n Iferḥunen, di, amek i s-qqaren, l'association culturelle At Yettura i d-iheggan yiwen n leqdic di 5 arma d 15 ɣuct. Heggiwet iman-nwen, ad truḥem ar dinna, ad d-tḥeḍrem. En même temps, i ɣuct, akken teẓram, deg wass n lǧemɛa, kul taggara n wass n lǧemɛa, lǧemɛa amezwaru alamma d wis tlata, llant tlata tudrin xeddment asensi deg uẓru n Ṭhur, aṭas n lɣaci i d-ittruḥun ar dinna. Donc, c'est l'occasion, mi ara truḥem ar daki, tzemrem ad truḥem diɣenni ar uẓru n Ṭhur, ad d-twalim leqdic diɣenni ara yilin dinna. D asensi, d acečči diɣenni, sewwayen dinna, ttṣeddiqen seksu, wiyaḍ ttṣeddiqen diɣenni idrimen, ttɛawanen tudrin akini, At Ɛetsu, amek i s-qqaren, Taxliǧt, At Ɛetsu, donc, tini d tamezwarut, normalement, aseggas-akini, At Ɛeṭṭella, akked tis tlata, iɛreq-iyi yisem-is. Voilà, tzemrem ad terzum le mois d'août akini, kul ass n lǧemɛa, tettili-d akkagi lḥaǧa-yagi. Ad nuɣal ar wayagi, asmi ara d-iqerreb, ad d-ffɣent les affiches, les invitations, ad d-nawi fell-asent s ttfaṣil. Voilà. D aya kan i wen-id-ḥawceɣ ass-akini, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.